Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube banmandum, pada kali nyoe geutanyoe taundang sidroe masyarakat Aceh nyang toh gobnyan bagi lôn tuan adalah ureuëng nyang teumasok nyang bagaih meuneurima vaksinasi di Aceh nyoe dan teungoh marak-marak jih peunolakan-peunolakan vaksinasi awai, tapi gobnyan ka teupike dan bagaih untuk melakukan vaksinasi. Maka dalam hai nyoe taundang gobnyan tawawancarai, mungkin jeuet keu saboh motivasi dan edukasi keupada geutanyoe uroe nyoe di Aceh nyang geutanyoe sayang nyoe. Beliau nakeuh beunama Aman Sani, Aman Sani Sambo. Jadi, meunurot lôn deungoe ngoh, ngoh adalah ureuëng nyang peurtama nyang meuneurima vaksin di Aceh nyoe. Peue beutôi meunan? Ulôn hana berani, hana kuberanikan memutuskan sesuatu nyang ulôn nyang awai di Aceh nyoe. Karena hana kuteupeue lom akan nyang awai lom. Tapi nyang kudeungoe diinformasikan untuk gampông nyoe, ulôn nyang paleng awai keunoe. Oh, berarti bagi gampông nyoe teumpat kutinggai. Oh, bak gampông ngoh nyoe, berarti teumasok ureuëng nyang peurtama untuk vaksinasi. Menerima vaksinasi. Jadi, pakon jeuet bagaih teumotivasi keupada ngoh meulaksanakan vaksinasi nyoe? Peue alasan-alasan nyoe? Alasan nyoe saboh. Tanyoe udeb di ateueh peureuna jalur pemerintah. Tidak nyan aturan pemerintah divaksin untuk menjaga kekebalan tubuh. Nanti kekebalan tubuh berarti dijadikan untuk ubat. Ha, bahwa ulôn yakin nyoe ubat. Ya, ya. Setiap anjuran pemerintah hana nyang laén, berarti na manfaat jih untuk ke depan jih. Berarti inti kata jih meunyoe ulôn yakin nyan. Nyoe geutanyoe masyarakat nyoe peue nyang ikheun lé pemerintah nyoe, selaku masyarakat ngoh yakin bahwa sajih nyan gét. Adalah ubat. Dan sebagai ureuëng nyang taat bak pemerintah, meunan. Ya, ya. Oh. Jadi meunoe teuma lom ngoh. Nyang jeuet keu hireuen keupada lôn tuan dan mungkin bagi sahabat-sahabat YouTube banmandum, peue hana teupike keupada ngoh bahwa sajih na isu-isu nyang mengatakan bahwa vaksinasi nyoe hareuem. Óh ka itamong lam tuboh geutanyoe hana sah taibadat, hana sah taseumayang. Na cit nyang peugah-peugah meunan. Nyan kiban? Nyan meunurot ulôn. Ulama toh nyang ka dipeugah nyan hareuem. Dan nyoe sebagai nyang awam nyoe, bék beurani that laju tapeugah nyan sesuatu barang nyang hareuem. Sigohlom taleungoe nyata, taleungoe beutôi. Nyoe ka peugah lé ulama Indonesia, Majelis Ulama MUI lom, nyang peugah nyan adalah halal untuk kita pakai. Jadi, tanyoe nyang awam nyoe, peue beurani seumarangan ngon laju. Tanyoe untuk taponiskan sesuatu nyang jeuet keu haram. Arti kata leubeh carông awaknyan lom. Oh. Awaknyoe leubeh carông lom. Seuet ngon alat jih, seuet ngon ileumèe jih, peundidikan leubeh manyang. Ka MUI. Oh. Ya, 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 ya. Majelis Ulama Indonesia. Kumpulan ulama apa tu keunan? Ya. Tanyoe nyang mamak geucangkui taponis laju nyan jeuet keu sesuatu nyang nyang hareuem. Hareuem. Ah, hom dah. Nyoe peugah lé nyoe. Jadi, geutanyoe sebagai ureuëng awam, kiban jeuet nyang gét nyoe? Nyang gét, ka tanyoe hana muphom, bék ayo tanarit. Rata tapatéh lah bak ulama. Utama, tapatéh lah bak-bak nyang dipeugah lé gurèe tanyoe. Meunyoe peugah nyan hareuem, tapeugah hareuem. Tapi meunyoe peugah nyan halal, tapeugah halal. Ya, ya. Bék taponis-ponis seumarangan laju. Berarti bék deungon ileumèe droe geutanyoe. Ha. Ya, ya. Awaknyan seb ngon alat kimia, alat nyan jih. Meu'en lab nyan lom dites. Ya, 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 ya. Lagèe barang makanan-makanan dari luwa kon. Ka tuléh BPOM, berarti kon nyan. Ka detail lé. Angka hana nyan kon teuntèe diikat laju. Ya, ya, ya. Diikat laju, dipeutamong lam nyan, lam peti. Ya, ya. Buka ngoh. Jadi soal haleue ngon hareuem ka jeulaih ngoh peugah bahwa sajih banmandum nyan nyang meungatakan haleue ngon hareuem, nyang meuneliti nyan adalah ulama. Karena awaknyoe nyang leubeh teupeue huköm nyang geucok daripada Quran dan hadis. Tapi meunyoe dari segi nyoe ngoh, bahwa sajih vaksinasi nyoe na nyang peugah bisa mematikan, bisa jeuet keu lumpuh. Jadi ngoh hana meurasa takot masa nyan hingga neuvaksin laju? Lôn masalah vaksin nyan, pakon lé teumotivasi lôn untuk kuvaksin. Nah, pakon? Nyan vaksin nyan adalah dianjurkan lé pemerintah. Berarti sesuatu nyan hana jeuet membahayakan untuk geutanyoe. Walaupun na isu-isu bahwa Walaupun na isu-isu meuninggai ataupun lumpuh. Nyan meunurot ulôn tanyoe kon beuileumèe nyan. Ileumèe tauhid. Tanyoe di Aceh nyoe kuat tauhid tu kan. Jadi? Kuat tauhid. Lé gurèe tanyoe mandum lah ka teupeue maté jodoh. Nyan mandum di tangan Allah Taala. Ya, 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 ya. Nyan di tanyoe peue mata makot, berarti meunyoe ka maté nyan, maté kah. Nyan lah aja tanyoe. Ulôn nyan teupikiran bak ulèe lôn nyan. Tapi nyang kurasakan lé vaksin nyoe malahan teuga. Tuboh lôn sehat. Meunyoe Allah Taala hana beukeuheundak. Adak racun pih tajieb, racun tatôb lom ngon sikin bak badan tanyoe. Hana cit maté. Na cara untuk Allah peupuléh. Ya, ya, ya. Dan meunan jeuet teubalek, teungoh taéh. Ka tanyong, ka meuninggai. Ya. Ka Allah beukeuheundak. Hana payah vaksin. Hana payah vaksin pih. Contoh nyang ka likot-likot nyan, sigohlom na vaksin, sigohlom na corona. Kon lé tadeungoe. Bak moto dam tong dihampok likot jih. Ka meuninggai ureueng. Ya, ya, ya. Dan teungeut-teungeut malam, ka tinggai, ka meuninggai. Ka lé, ka hana vaksin. Berarti ngoh dalam urusan vaksinasi nyoe sehingga hana teupeungaruh deungon isu-isu bahwa bisa mematikan, karena peuseurah droe bak Allah Taala, udép ngon maté Allah nyang atur. Ya, ya. Lôn nyan. Jadi ka ngoh, nyang seulanjut jih na ureueng ngoh, bagian ureueng bak HP lôn kalon, ureueng nyan nyang mengaku sebagai keturunan raja, ipeugah vaksin nyoe dajjal dari Israel. Lheueh nyan, 'oh dudoe-dudoe ka jih mat vaksin. 'Oh lheueh kheun-kheun lagèe nyan, iji vaksin cit. Nyan kiban meunurot ngoh nyang ureueng model-model lagèe nyan? Nyang model lagèe nyan tabalek lom bak awai phon bunoe. Nyang kupeugah. Tanyoe ureueng awam nyan bèk lé that omongan. Ya, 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 ya. Omongan sesuatu nyan bèk tapeugah taphon lagèe jih, lagèe jih. Tapeugah nyoe daju. Meunyoe ngon tamuphom akhé tapajoh nyan cit, tapaksin cit. Jadi, ti ureueng nyang peugah lagèe nyan, peugah nyan daju, berarti ureueng nyan daju cit. Tapi jinoe leubeh gèt lom. Ka gèt ka item vaksin. Ka gèt ka item vaksin lom. Berarti nyoe ureueng lagèe nyan, 'oh ka ipeugah nyan hanjeuet vaksin, ipeugah vaksin nyoe dajjal, inoe nyoe jih ka ivaksin, berarti jih ka raja daju. Ka raja daju, iya, iya. Tapi bèk cit. Oh, bèk. Ka gèt lah lagèe nyan. Ka item vaksin cit. Item vaksin. Arti kata jih. Berarti nyan teumakan, senjata makan tuan lah mana. Oh, istilahnya. Oh. Jih nyang peugah, jih nyang vaksin cit. Jih nyang larang jih, nyang peubuet cit. Berarti istilah jih. Tapi untuk nasihat tanyoe, keu contoh. Ya, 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 bèk, bèk. Contoh, nyang keu bèk lagèe nyan. Ya, ya. Bèk sesuatu nyan tapeugah lé peue-peue tapeugah nyan, akhé nyan jih, meunyoe ka hana tatem, bèk tapeugah lé bak gob lé. Berarti nyoe nan jih lagèe nyang model lagèe nyan ureueng jih, 'oh ka iludah, ijieb lom. Oh, lagèe nyan. Ha, buka ngoh. Seulanjut jih, 'oh lheueh vaksinasi, peue nyang ngoh rasakan efek jih bak ngoh? Ngoh ka dua goe vaksin kah? Ka sempurna, kan? Ka dua goe. Peue nyang ngon rasakan dari vaksinasi nyoe, kelebihan bak ngon sendiri? Kelebihan jih, malam. Biasa ulôn hana jitem teungeut. Trok poh 2, poh 3 malam. Jinoe nyoe mulai poh 10 mata na irup lé. Dan keudua, ban beungoh pih bagaih tanyoe beudôh. Ya, ya, ya. Poh 5 tanyoe ka tabeudôh. Ya, ya, ya. Arti kata, teuma tuboh hana tinggai lé. Keudua, lét makan. Pajoh bu tanyoe meutamah selera. Selera pajoh bu. Selera makan. Biasa ayong nyan beungoh hana tau jép, hana tau pajoh bu, jép kupi mantong ka, jak keureuja. Jinoe nyoe, nyoe teuka walaupun ngon jép kupi, teutap pajoh bu lé. Baru kujak beudôh kujak keureuja. Ya, nah, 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 nah. Dan watèe cok woe leubeh nan cit. Teupike-pike lom keu bu. Ya, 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 ya. Tapi hana lom jiteuteumon cit tu. Kon lagèe abang nyoe. Oh, nyan cit ka lagèe nyan badan. Cit ka lagèe nyan badan tu. Iya. Walaupun kadang teutôk peuet goe, limong goe pajoh bu lam siuroe. Oh, tetap. Nyoe ka lagèe nyan badan. Hana jiteuteumon. Tapi ulôn hawa cit, jujur lah. Oh. Hawa lôn lagèe tuboh. Mas, nyan cit ka lagèe nyan, nyoe. Nyoe nyang rayeuk hawa jikalon ban lagèe nyan halo. Cuma nyoe lagèe nyang ngon rasakan nyoe peureulèe cit jiteupeue lé dokto-dokto, jikalon bahwa saji awaknyan pih hana jiteupeue efek lagèe nyoe meunoe. Jeuet keu selera makan, jeuet keu lagèe nyoe aja, jiteupeue, jipike kok untuk anti corona mantong. Tapi di luwa nyan na khasiat-khasiat nyang laén, nah. Jadi, selanjut jih, peue nyang peureulèe ngon peugah lom, ngon sampaikan kepada sahabat-sahabat YouTube mandum? Bagi sahabat YouTube mandum, jadi vaksinasi nyoe sangatlah peureulèe. Peulom jinoe ka kudeungoe lom haba bak TV-TV. Karena lom virus varian baru, yaitu Omicron. Jadi vaksin nyan adalah salah satu ampuh cit untuk mencegah virus nyang baru nyoe, nyang berasal dari Afrika Selatan. Iya, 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 iya. Peue nan jih? Omicron. Omicron. Iya, iya. Lebih parah lom daripada corona, dipeugah lé pemerintah. Iya, iya, iya. Tapi nyan untuk Indonesia nyoe hati-hati cit. Iya, iya, iya. Berarti pemerintah nyoe dianjurkan nyoe untuk vaksin untuk masalah corona, untuk mencegah lom penyakitnya. Virus nyang baru. Berarti kegunaan jih kon three in one, ha? Three, berarti three in two. One, berarti saboh kegunaannya le. Iya, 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 iya. Untuk selera makan, untuk mencegah corona, untuk mencegah Omicron bunoe, untuk mangat bagaih teungeut. Iya, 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 iya. Untuk tanyoe minyak bèk demam, minyak bèk sakét udeh lé. Iya, iya. Le lah. Nyang merasakan lé. Oh, nyang menurut pengalaman ulôn tu. Iya, iya. Tapi nyang laén, oh, banyak, oh, hana teupeue. Jadi, ka sép ngon? Jadi, untuk ke depan jih, tanyoe. Sesuatu perintah dari pemerintahan tanyoe, ataupun dianjurkan oleh pemerintah. Boh pih vaksin ataupun nyang laén untuk ke depan jih. Bèklah tanyoe beurani laju tapeugah laju nyan sesuatu hareuem, sesuatu nyang hana jeuet mematikan. Tadeungoe lé haba-haba pemerintah. Karena awak nyoe leubeh carông daripada ureueng tanyoe. Tanyoe nyoe ureueng awam. Nyang tateupeue tanyoe, uroe ban beungoh tamita raseuki. Awak pemerintah ka jak sikula manyang-manyang, lé ho-ho jak sikula. Nyang keuh, peue nyang peugah lé jih? Tabantah, apa ni, talawan. Ya, ya. Ha, tapeugah nyan hareuem. Padahai awak nyan ka jikalon. Ya, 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 ya. Kalon ngon nyan jih peunan, pokoknya cukuplah alat jih mandum. Keahlian jih. Ileumèe jih pih ka tinggi, ya beuet pih ka manyang. Kadang-kadang tu bak meusé, tanyoe mau tu enak haji. Beuet. Paling jiôh. Kadang-kadang cit hana kah? Kadang pih hana cit. Awak nyoe ka trok u Mesir, u Arab, keu jak beuet. Dari Ustaz Somad, kan Mesir kan? Ya, ya, ya. Pani tapeugah nyan sesuatu nyan hareuem. Jadi, dari nyang kon tanyoe, marilah sama-sama untuk vaksinasi. Ha. Ajak keluarga untuk vaksinasi. Karena vaksinasi kon sesuatu yang kon mesin pembunuh, kon racun. Kon racun, kon masalah politik, kon masalah minta-minta péng nyan kon. Kon mengejar target, lagèe peugah-peugah lé masyarakat laén. Iya, iya. Lanteuk awak nyoe peue? Diminta, dikejar target jih. Untuk nyak meunteumé péng. Pemerintah. Nyang maka dipaksa tanyoe untuk vaksin. Kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan. Pemerintah nyang gèt padub, vaksin nyan padub saboh. Manjok gratis tanyoe. Kon mengejar péng, habéh péng nyang na pemerintah. Untuk rakyat jih. Untuk rakyat jih. Nyan pih tanyoe mantong cit tapeugah minta péng. Ka grah, nyan grah mantong. Nyang penting ingat nasihat dari ulôn. Tanyoe tavaksin sama-sama. Tajaga narit, bèk talah leupah, bèk lagèe peugah nyawai bunoe, jeuet keu daju. Akhé jih jeuet keu droe cit. Arti nyan teumakan omongan nyan, nyang arti mandum nyan, bèklah tajaga-jaga narit, tajaga-jaga narit mantong. Ha. Peue nyang dipeugah pemerintah, ka hana tanyoe tatem, bèk taprovokasi gob laén. Ya. Ha. Ka keulah, cukup nyan mantong. Ha, ulôn pih, meunyoe na salah ulôn, kulakèe meu'ah. Ha. Dan ulôn pih manusia biasa cit, hana luput dari kesalahan. Nyan, cerita nyan hanya laén adalah dari pengalaman ulôn keudroe. Nyang kudeungoe haba-haba dari luwa. Dan nyang lôn rasakan. Nyang lôn rasakan nyoe. Oke lah. Oke, terima kasih ngoh ka neupeupeunoh undangan lôn tuan. Jadi kepada sahabat banmandum, ureuëng Aceh banmandum, ataupun ureuëng-ureuëng nyang teupeue bahasa Aceh, nyoe perbincangan nyoe hana tujuan laén adalah untuk edukasi pembandingan kepada geutanyoe, termotivasi kepada geutanyoe bahwa Aman Sani Sambo nyoe bukanlah ureuëng nyang berkepentingan di dalam hai vaksinasi, tapi ureuëng biasa, ureuëng nyang kerja siuroe-uroe untuk menafkahi keluarga, tetapi pemikiran-pemikiran gobnyan barangkali bisa tapakai oleh geutanyoe nyang gohlom muphom tentang vaksinasi nyang dianjurkan oleh pemerintah. Lôn tuan mengakhiri dengan mengucapkan dan doa kepada geutanyoe banmandum, berbahagia dunia dan akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.